we are going to talk about this C#. C# is an object-oriented programming language. The fundamental architectural element of the program is a class, and from the programmer perspective is a C# program family of the classes that collectively define all application, properties, and functionality. Writing a program is just to define, design, and write the code of the program classes. So this means that C# is an object programming language. The fundamental architecture element of program is a class. From the programmer perspective, C# program a family of classes that collectively define all application properties and functionality. The writing program is thus to define, design, and write code of the program's classes. C# ဆိုတာဘာလဲဆိုရင် object ကိုအဓိကထားတဲ့ဒီ programming language ဖြစ်တယ်။အဲ့ဒီခါမှာဆိုရင်ဥပမာအဓိကချက်ကတော့ဘာလဲဆိုရင် class ဆိုတာကိုအတန်းစားမှုပေါ်ပြထားတယ်။အဲ့တော့ program လုပ်တဲ့လူကဆိုရင် C# program ကိုအသုံးပြုပြီးမှ class နဲ့ပတ်သက်ပြီးရေးမယ်ရေးတဲ့ခါမှာဆိုရင်အထိပ္ပယ်ကိုအထိပ္ပယ်သတ်မှတ်မယ်အသုံးပြုမှုတွေကိုကအထိပ္ပယ်ဖော်ဆောင်မယ်ပြီးတော့မှနော်ဒီ program ကိုရေးမယ်ရေးတဲ့ခါမှာပုံစံပြုလုပ်မယ်နောက်ပြီးတော့အဲ့ဒီ program class တွေအတွက်ဒီ code တွေကိုရေးရမှာဖြစ်တယ် So that this is a hello world. So a good place to start with a new programming language is a class hello world program. Just print the text on the screen. This program becomes a mandatory part of any exposition of programming language. The program can be written as follows. So using the system right now, namespace, exam, and this open bracket class program, open bracket static void, mainstream. We write down this one, console write line, and close bracket. And after that you run a program, you can see like this. အဲ့တော့ဒီ program ကိုစပြီးရေးတဲ့အခါမှာဆိုရင် hello world program နဲ့စမယ်စတဲ့အခါမှာဆိုရင်ဒီပုံစံနဲ့ရေးမယ်ဒါကိုရိုက်သွင်းမယ်ဒီကောင်လေးရိုက်သွင်းမယ်ဒါရိုက်ထည့်မယ်ထည့်ပြီးတော့မှဒါကိုရိုက်ထည့်လိုက်မယ်ရိုက်ထည့်ပြီးတော့ခါမှဆုံးတဲ့အခါမှာဆိုရင်ဒီလိုပုံစံနဲ့ထွက်လာမယ် So basic program architecture. This is the printed book. The goal is to write a program that screen can put the information about your book. So this is what the screen, you can see the information. So in this case, how to open a Visual Studio create the same way. So in this case, the Visual Studio create a scale down a program for the resulting code. So this code can be resolved by that program. So we have to result using the system, namespace, class program, static void, title, mode, private static, console, write line, and line. So this one, type this one, console write line and console write line and end. So this is the way. And after that you write this private static mode and also write line the console write line, and that the program you can finish. So when you see the program, you can see this program will be running like this. ဒီပြရတော့ဘာလဲဆိုတော့ဒီမှာဆိုရင် Visual Studio ကနေပြီးတော့စာအုပ်ကိုရိုက်မယ်စာအုပ်ရိုက်တဲ့ program ရေးမယ်ဒီလိုပုံစံမျိုးဖြစ်အောင်ရေးမယ်ရေးမယ်ဆိုရင်တို့ဘာစရမလဲဆိုရင်ဒါကိုရိုက်သွင်းမယ်ဒါတွေရိုက်သွင်းမယ်ရိုက်သွင်းပြီးတော့ title တို့ mode တွေဒါတွေရိုက်သွင်းလိုက်မယ် console write line ရိုက်သွင်းမယ်နောက်ပြီးဒါတွေရိုက်သွင်းလိုက်တယ်ရိုက်သွင်းပြီးတော့ဒီဟာတွေအကုန်လုံးရိုက်သွင်းလိုက်တဲ့အခါမှာထွက်တဲ့ program ဆိုဒီပုံစံတိုင်းထွက်လာမှာဖြစ်တယ် So this process, right? This program is finally, you see this one. So this is the method, the statement. And also talking about the variable, application must process the data and do that they need a way to save and store the data. For this program has a variable. In this case, the name, type, operators are variable. Variable must has a name, so you refer to them in the program. C# is similar to the modern programming language. So the name of variable should always start with a smaller letter. Then we follow the number, character, consisting letter and digit, and the name must not contain a space. So are the important aspects to write the C# programming. And now အပြောင်းလဲတွေရေးမယ်။ပြောင်းလဲတွေရေးတဲ့အခါမှာဆိုရင်အသုံးပြုတိုင်းဟိုမှာဒီ data တွေကို process လုပ်မှာမယ်။ကိန်းဂဏန်းတွေကို process လုပ်ရမယ်။နောက်ပြီးတော့သိမ်းဆည်းရမယ်။နောက်ပြီးတော့ပြန်ပြီးတော့ထုတ်သိမ်းဆည်းနိုင်ရမှာမယ်။နော်တိုးလောင်ကြုံမိရမယ်။အဲ့ဒီနော်အပြောင်းလဲတွေကိုမှနာမည်တွေအမျိုးအစားတွေဘာလေးနဲ့ပြုလုပ်တယ်ဆောင်ရွက်ပြုလုပ်နေအဲ့ဒါတွေနဲ့ဖော်ပြတယ် name type operator ကိုပြုလုပ်မှာဖြစ်တယ်။အဲ့တော့အဲ့ဒီ variable တွေရာဆိုရင်ကနာမည်ရှိရမယ်။အဲ့ဒါကိုအဲ့နာမည်ကိုမှ programmer သုံးရမှာဖြစ်တယ်။
C sharp မှာဆိုရင်အရေးကြီးတဲ့အဲ့ဒီနာမည် variable တွေကတော့ဘာလဲဆိုရင်ဒီ small letter နဲ့စားရမယ်နောက်ပြီးတော့မှဒီ character တွေနဲ့ဆုံးအောင်မှာဖြစ်တယ်အဲ့မှာနာမည်တွေလည်းပါမယ်ခန်းတွေလည်းပါမယ်ကိန်းခန်းတွေလည်းပါမယ်ပြီးတော့မှအဲ့ဒီအကြောင်းနာမည်တွေမှာဆိုရင်နေရာလက်မရှိဖို့အရေးကြီးတဲ့အချက်ဖြစ်တယ်So this is for the type and also description of the number and the value notation. So this is for the simple data type. ဒီမှာဖော်ပြထားလို့ဒါလည်း data အမျိုးအစားတွေသူကဘလို့ data အမျိုးအစားတွေဘလို့တန်ဖို့ဘလို့ပတ်မှတ်မယ်အဲ့ချက်ကိုဒီဇာတ်မှာတွေ့ပြမယ်ဒါကဘာလဲ C# မှာရှိတဲ့เนาะဒီ simple data ရှင်းလင်းတဲ့ data အမျိုးအစားတွေနဲ့ပတ်သက်တဲ့ဇာတ်ဖြစ်တယ်So this is for the program to write the sound of the two number. So this program is a calculate the sound of two number, print the result. So you have to type using the system namespace ASN03 class program static void main int sound1 equal to 17, int sound2 23, int sound equal to sound1 plus sound2. So this is the console.write line, the sound of the number and then the sound of number 2. So you can see like this. So this is what is sound. That you can also coming out with the program like this. ဒီမှာဆိုတော့ဒီ program ကဘာလဲဆိုရင်ဒီ number နှစ်ခုကိုပေါင်းမယ်။ပေါင်းပြီးတော့မှရရှိတဲ့အဖြေကို print လုပ်မယ်။လုပ်တဲ့အခါမှာဆိုရင်စစရင်ဒါကိုတိုက်ရိုက်လုပ်မယ်။ namespace ကိုလိုက်မယ်။အဲ့တော့ class program ရိုက်မယ်။ static void main ပြီးတော့မှ int sound ဒါ170 int sound 23 int sound equal to sound 1 plus num1 plus num2 and console.write line. So this is for the sound 1 and 2 output. So you see that in this case, when you enter the program, you can see like this. The sound of 723 is 40. So this is the way we write down a C# program. The next one is the console program. So this is a console operation. It is a program that are executed from the command line that write the result to test screen and the user input data into the prompt. So in this case, that this is the console program. Console program ဆိုတာဘာလဲဆိုရင် program ကိုအသုံးပြုမယ်။အဲ့တော့ဒီ test screen မှာဆိုရင်ဒါဒီ program ကိုရိုက်လိုက်တယ်ရိုက်ပြီးတော့မှအဲ့နော်ကိန်းကနာကိုထည့်လိုက်တဲ့ခါမှာဆိုရင်အဖြေထွက်လာမှာဖြစ်တယ်။ဥပမာဖြင့် for example we can write down perimeter and the area of circle. So this shows us our application radius when you enter the radius circle then area will be coming out. So how to write this program? This program will give me the console.write enter radius, string text console.read line, WR so convert to the WText, WP so R square, then mesh PI, WA is R square mesh PI, console write line so perimeter area of circle which radius so those things so you can see about the area of circle you can see output like this so the area will be when you put this the radius when you put the radius the perimeter is this one and area will be this one အဲ့တော့ဒီပုံစံကဘာလဲဆိုရင် console program ကဘာလဲဆိုရင်ဒီnet ပြင်ပေါ်မှာဒီ program ကိုထည့်လိုက်တဲ့ထည့်သွင်းလိုက်ပြီးတော့မှလိုအပ်တဲ့ကိန်းကဏ္ဍကိုရိုက်သွင်းလိုက်တဲ့ခါမှာဆိုရင်ရလဒ်ကို screen ပေါ်မှာထွက်လာမှာဖြစ်တယ်အဲ့တော့ဒီလိုပုံစံမျိုးထွက်ရမယ်ထွက်တဲ့ခါမှာဘယ်လိုရေးရမလဲဆိုရင်ဒီပုံစံကဘာလဲဆိုတော့ဒီ area ရဲ့နော်ဒီ set 1 area နဲ့ set 1အလျားနဲ့ set 1ရဲ့ area ကိုတွက်တဲ့ program ဖြစ်တယ်ဒီပုံစံနဲ့ရေးမယ်ရေးတဲ့ခါမှာဒီရေးလိုက်တယ်အဲ့တော့ console.write enter radius string text console.read line double r so convert.travel double convert to the double p r square mesh.pi double a r square mesh.pi and so console so this is a right line so this is the ways how we can calculate the area so အဲ့တော့ဒီပုံစံတိုင်းကိုရေးလိုက်တဲ့ခါမှာဆိုရင်เนาะဒီ radius 10ရှိတဲ့ဒီ circle ရဲ့ area เนาะအဝန်းဆက်ဝန်းဆိုရင်30ဖြစ်လာမယ် area ဆိုရင်ဒါဖြစ်လာမှာဖြစ်တယ်အဲ့တော့အဲ့ပုံစံမျိုးနဲ့ဒီလို area ကို project program ကိုရေးလာရင်ဖြစ်တယ် so that in this case WPR multiplied to mesh pi this for that you can see the mesh function taken out so that this is the constant class mesh so the system namespace and double a equal to r square mesh.pi so this will be the mesh program so
So we had to utilize a math program. Constant. Now, the image is developed equal to R multiplied 2 multiplied math car. So, the thing shall go can function fit it. A equal to R square math car level. That thing shall go the function fit it. So, in this case, the following option for the placeholder. This is C is a currency, D integer, E exponential, F fixed decimal, G general, N is a numeric long saying, X is a hexadecimal. This is for the placeholder. And the placeholder down to the C as a currency, D is integer, E is exponential, F is fixed decimal, G is general, N is numeric, X is hexadecimal, A is new, D is for your party. Okay, so this is for the program control. Program controls we are using the 8.24 switch. Those are program control statement in the C# programming. Program control မှာဆိုရင်တော့ 8.5